Нестор Лакоба Аԥсны алахьынҵа аӡбараҿы иааԥсара дууп, иара еснагь аиаша дазықәԥон, дашьҭан иуаажәлар рхақәиҭра. 35 шықәса ҵуеит Нестор Лакоба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә мемориалтә музеи аԥҵоижьҭеи, аха иахьа араҟа ицәыргаз адокументқәа амузеи аҭааҩцәа раԥхьаӡа акәны ирыдгалан. Амузеи аиҳабы Людмила Малиаԥҳа илҳәоит макьаназы ицәыргам аматериалқәагьы шыҟоу. Иахьазы амузеи аус ауӡом, аха аекспонатқәа зегьы ҵәахны ирымоуп, аибашьра ашықәсқәа раан еиқәдырхазгьы маҷым. Нестор иархив аҟнынтә иара амузеи аус наузгьы ицәырҳамгаӡацызт. Убарҭ иҿыцны иҟоуп. Нас абри аслым шәҟәқәа, иҩызцәа, аус ицызуақәаз, абарҭ зегьы ықәуп. Уи убра иҟан, убри ҳархив аҿы. Убарҭ зегьы иахьа иқәҳҵеит. Нас иара итезисқәа данықәгылаз, иара ихала инапала иҩу, убригьы ыҟоуп. Нас иԥҳәыс агәра лзымгеит уи ус ишаанырмыжьуаз, лашьеиҵбеи лареи ирҵәахит иара ицәынхаз аматериалқәа зегьы. Нас иара Аԥсны данықәҵоз игеит Баҭымҟа. Акыр шықәса иара иҿы иҟан абри амузеи анааҳартуаз, убри ашықәсан иҳаиҭеит. Ацәыргақәҵа иалахәыз даара азҿлымҳара аҭаны аекспонатқәа ҭырҵаауан. Акыр шықәсқәа зхыҵуа арҭ ақьаадқәа аҭоурых иагәылган иаарго аинформациа маҷым. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз ирҳәон Нестор Лакоба аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылараҿы илиршаз шырацәоу атәы, еиҵагылоз аҿар рҵарадырра аизырҳаразы ацхыраара ӷәӷәа шыҟаиҵоз. Акырӡа илшеит аиҭашьақәыргылара ҳара иҳамоу ахьӡ, ҳара жәлар маҷкны, аха ҳбызшәа ашьақәыргылара, аҭҵаарадырратә усбарҭақәа аԥҵара, аҵара змамыз ажәлар реизырҳара, иаҳа аҽынкыланы аугәылара иҟоу аҳәынҭқарра уи ишазныҟәатәу, акырӡа аилкаарала дазнеиуан иара ивагылаз, иеиԥш зеиԥшыз, Ешба иеиԥш иҟаз, иаҳа аҳәынҭқарраҟны иӡбатәыз азҵаарақәа рыӡбараҿы. Уимоу, Урыстәыла иаҳа убыс еиԥш рыгәра ганы, Ҭырқәтәылаҟа рышьҭны, ус еиԥш ацҳақәа рыбжьарҵон. Иахьа зхы ҳаҭыр ақәызҵо, зҭоурых пату ақәызҵо изыҳәа ҿырԥшыгоуп Нестор Аполлон-иԥа. Нестор Лакоба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә мемориалтә музеи акыр ауадаҩрақәа ахнагахьеит. Аибашьра ашықәсқәа раан ааха ду аиоуит, аха иагьа ус иҟазаргьы, аусзуҩцәа ирылдыршеит ирымаз аекспонатқәа реиқәырхара. Иахьа дара ирылшо зегь ҟарҵоит еиҵагылоу абиԥарақәа аҭоурых разхьарԥшразы ҳәа азгәалҭеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. 2016 шықәса рзы Аԥсны Ахада инапынҵала иҟаҵаз аҳәынҭқарратә музеи ҳәа астатус аиуит. Шықәсык ауп иҵоу, аха ишыжәбо еиԥш, шықәсык иҭагӡаны даара ирацәоуп ирылшаз амузеи аусзуҩцәа уиаҟара аҭагылазаашьа шрымамгьы, иахьа аҳәынҭқарратә музеи аҿы иҟоуп, дара уа аус руеит. Ирылшеит асаит аҟаҵара. Ари асаит даара ирацәоуп аинформациа аҭоурых аганахьала иамоу. Иҳәатәуп иара убасгьы, ари ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥысыз Ирина Аҩардан лышәҟәы «Дочь за отца отвечает» ҳәа захьӡу аӡыргара. Аусумҭа азкуп 37-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгыла анапхгара имҩаԥыргоз арепрессиақәа лҭаацәа ирзаанагаз арыцҳара. Ацәыргақәҵа аус ауеит лаҵарамза 22-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.